Feley pu peñi pu lamngen, petu ñi konon taiñ ngütram mew, iñche kiñe mari mari pian taiñ pu longko machi, pu werken, pu traftu mollfüñ müleyepalu tüfa mew. Mari mari pu peñi, mari mari pu lamngen. Iñche tañi üy Víctor Keypul Waykil pingen, Temukuykuy pingi tañi lof, feychi lof mu ta küpan, pu peñi pu lamngen. Feyngey llemay taiñ mapuchengen, fey ta küdawküleiñ, eypiwkeiñ ta kintutuaiñ taiñ rüpü mületupe ta yamuwün mapuche pikeiñ. Re witrapalal llemay ta tüfa mew pu peñi pu lamngen. Faw püle pingen mu nga iñche, fey mu nga witrapan, felepan, nentuyepan nga ngütram nga tüfa mew. Feyngey llemay tañi rupaleken mu ta fentren dungu mu ta üyew. Welu newentuleaiñ, amulepe taiñ weychan, witratripape ta kümeke kona, pipingekeiñ taiñ lof mu pu peñi pu lamngen. Llükanlayaiñ, iñchiñ ta mapuchengeiñ, nieiñ ta newen, nieiñ ta ngünen. Tüfachi pu wiyake wingka, chumte killuyengen rume, apol püle mapu üyew, welu nga iñchiñ nga mapuchengen nieiñ taiñ ngünen, feychi ngünen mapuche wiñokintutuliñ, wiñowitrametuliñ, tüfa engün ta chumkümlayaymu. Chumngechi nga rupali nga antü, chumngechi nga rupali nga tripantu, doy choyü choyüngey ta pu wecheke kona, pu weychafe, pu kona, pu werken, pu peñi pu lamngen, amuleay taiñ newentun, wüyülayay tamün longko pu peñi pu lamngen, fey müle ta iñchiñ ta felepaiñ nga tüfa mew. Feyngey llemay taiñ afkentu rupaken mu ta dungumuyew, Temukuykuy tati üyew, welu Temukuykuy müten ta luchalekelay, Temukuykuy müten ta weychalekelay, itrofill lelfün mapu mew, petu nga witratripay nga pu werken, pu lof, pu wecheke kona, pu weychafe newentualu. Fey müle may ta iñche fanten mu, faletun llemay chi, matu longkongen pilafuy llemay, welu nga Ngünechen nga entuetew mew, fey mu nga longkongetun fewla, nentuyepatun nga ngütramtun tüfa llemay chi pu peñi pu lamngen. Feymew kelluwayiñ, dew ngillatupeyiñ, ngellipupefiñ nga Ngünechen, elumoyiñ nga newen, trekayaiñ, pewfaluwayiñ, welu kiñe newen mu pewfaluwayiñ pipiyiñ pu peñi pu lamngen. Amulepe taiñ newentun, chongümküliyiñ taiñ pu. Pu peñi pu lamngen, iñche wünentu fewla, newüwayiñ ta kiñe mañumün ka pu peñi eymün tamün fawpüle konpan mew, tami witralepan mu ta tüfa mew, ka tamün allkütupapefiel ta iñchiñ tati. Iñche ta wiya epe rangipun ta tripapaiñ, welu kiñe llükan, kiñe üyün rakiduam, kiñe müdmüdü llükan rakiduam ta küpanlaiñ. Kiñe newentun, kiñe amuleal, kintutuael ta iñchiñ taiñ kidu taiñ rüpü, feychi domo ta witralepaiñ ta tüfa mu pu peñi pu lamngen. Feypian, pewmangele tüfachi pu kom pu peñi mülepalu tüfa mew, warangetulu tati, kidu engün taiñ ngünew mu ta akulayngün tüfa mew. Müntukañmangi taiñ mapu engün, fey mu ta felepatuymün. Welu rakiduamaymün pu peñi pu lamngen, wiñotutuaiñ tamün tuwün, eymün ta niemün ta küpalme, nieymün ta tuwün, chi nieymün ta chew ta foliluwaymün, pu peñi pu lamngen. Amulepe, weychan pituan tüfa mu pu peñi pu lamngen.